warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mau ikut? Hei. Eh bang, ente lihat ke atas. Mana tuh? Lo lihat atas juga no. Mana atas itu burung tuh. Kenari. Bentar lagi dia terbang tuh pakai sayapnya. Iya. Nah, lu nih rombongan udah datang kemari. Gua pengen tahu apa hajatnya. Oh, mau tahu apa aja, Bang? Yo, penting lah. Loh. Kita udah capek-capek nih. Emang belum tahu tuh, udah dibilangin orang belakang. Kagak, gua baru bangun tidur. Ya. Udah gini hari masih bangun tidur ente. Biarin. Bang, kentang bukan sekedar kentang, Bang. Kentang dibelah, ditaruh di wadah. Ane datang bukan sekedar datang, Bang. Ingin melamar yang namanya Po Arda. Salah ya? Orang. Salah ya? Siapa siapa calon lu? Jainuddin, eh Jainab. Eh, nama Jenab nih ada tiga tadi, tahu kan? Lima ini tiga. Satu, Sekolah di mana nanti? Kurus. Ah, Tinggi. tinggi. Bapaknya namanya Sarip. Pakai error. Bukan, bukan. Dua. Bukan. Bunder. Bundar. Bulat. Hobi main layangan. Ah, ah. Bapaknya Ucup. Bukan. Pakai sedeng dikit ya. Tiga. Dia nomor tiga nih. Dia Ah. perawat. Bapaknya namanya Emon. Emon. Ada Emon di sini. Emon bener namanya? Bapaknya. Bukan. Namanya Jainal Abidin. Jenal. Ah. Makanya namanya Jenal. Kagak ada. Coba lo tanya tuh. Dulu, enak aja. Aduh, aduh. Baik, bare. Anu siapa sih? Emon kan? Aliando. Nah, ini datang dari lemari. Ah. Enaknya makan rujak. Itu di mari, bikin bising aja. Kenapa gua kagak diajak aja? Ya. Bang, paling enak makan rujak. Makan habis berlayar. Bukannya kita nggak mau ngajak, nanti siapa yang bayar? Iya. Duduk aja. Bilangnya ke Senayan ya. Tawa. Siapa? Oh, Oh, Jenal. Ah, bener, bener kan? Ada masuk, masuk. Bener kau. Bayangan. Ya kan bener bang. Bener-bener, tapi ntar dulu. Bang, mendingan ente pergi ke Cikini. Ah, Tahu lu Cikini? Tahu gua. Ujang mampir ke Senayan. Ah gitu. Mendingan antum angkat kaki dari sini. Ya, sebentar lu jadi sampai. Suruh angkat kaki. Kaki, kaki, kaki. Bukan begitu. Bokong banget sih lu. Tadi bilang kagak tahu. Kagak sekolah lu. Ini maksudnya apa? Pergi dari sini. Eh bilang dong angkat kaki. Lu IPA. Diganjel ke rumah Gus Dur. Iya, ke Sumatera kita berlayar. Udah telanjur, kita nggak akan mundur. Cakep. Karena kita udah dibayar. Gua bayar gua kagak. Iya. Nah, masuk ya. Enak aja lu. Apaan lagi nih? Diam lu. Kasih lu. Musik. Musik. Kamu yang nggak punya BPJS minggir. Musik. Musik. Ah, lu encok, encok, encok. Ya, emak gua juga bisa begitu. Bayarannya sama, gue panjang udah. Ah, ini jagoan gue nih. Mana? Eh, ah. Mana punya lo? Hah? Ini jagoan gue. Ya, anak TK lu bawa kemari. Lu masih nete. Ya, lu pulang hitung. Mana dia? Apaan tadi? Jagoan lo mana? Lu masih sekolah. Gue injek-injek ini. Eh, buset, Jagoan, main, main. Bang, Ah. nih, mendang nih duit jagoan. Buat apa ya? Lu pergi ke warung, hah? Lu beli kuaci. Ini beli jagoan. Ya Allah, kayak kurcaci. Ledek dia. Kasih tahu, kasih tahu. Lu tahu? Eh bang, kurcaci bukan sekedar kurcaci. Ah. Kurcaci bisa dibelah empat. Ah. Ini kurcaci bukan sekedar kurcaci. Oh, dengar. Gini-gini bininya empat. Ini kan lu. Gimana nanti? Eh bang, lu denger bang, kancil bukan sembarang kancil. Kancil lawannya buaya, kancil bukan sembarang kecil. Dia kecil antar mantan dulu nama ayah. Dia mau empat. Satu aja dia bisa ngurusin. Apa jangan apa lu? Mana jagoan Eh, lo? maju lu. Ininya. Eh bang, ijo-ijo si daun sawi. Anak bocah main di kawenan, ya. Dengerin. Iya, lu nyari. Ini gua anak Betawi. Tunjukin sedikit pegangan. Pegangan, pegangan. Pegang aja. Sendal mana Dengerin, sendal? dengerin. Sendal. Hati-hati, jagoan gua. Elah. Ini jagoan gua. Lu bikin surat wasiat dah sekarang. Mana jagoan dia? Mana dia? Bang, Bukan mana sih? Apa nih berisik-berisik? Ya, lu ngumpet Kampung aja. orang mah suka-suka dia aja dah. Eh bang, Kan pakai takut lu. Berantem. Iya, salah. Lu udah dibayar, udah beneran. nanti Bohongan, lu main bener. Ya malah salah, mana lebaran. Berantem. Iya. Lu kemarin lu jurus dia dulu. Diam dulu dulu ini. Ada nasa. Es lilin dari Ciawi. Campur durian enak rasanya. Orang aneh nih jawarnya di mari ya. Iya. Kalau nggak percaya lihat nih gua. Yusik. Gitu aja. Kita habisin sini nih, Bang. Habisin. Eh, Bang. Kelebak bul paling enak kelebak bulus. Jangan lupa bayar beli ayam penyet. Ente bilang ini jurus. Waktu aja bilang topeng monyet. Jangan kacau lah. Eh, tunggu dulu, tunggu dulu. Eh, lagi lu kecil batu. Ya, tanam buatin. Pohon disiram ame air keran. Ini palang pintu nggak gue lanjutin. Sebelum ada yang kasih saweran. Iya. Mana sawerannya? Nggak bakal gue kasih. Apa-apaan? Oh, biduan aja nyanyi pakai saweran. Arnando lewat. Aliando. Alun-alun lihat pameran. Oh, iya. Lewatnya dari kota Bekasi. Jangankan minta saweran, pesawat aja gua kasih. Gua saweran dah. Bayaran gua kecil nih. BH lu. Kecil, yang kecil, tolong yang kecil. Aduh. Ah. Gua sawer dulu, pesawat. Lu lagi udah gede minta lu. Bubar, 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 bubar. Eh, Bang. Mangga bukan sembarang mangga. Mangga satu tolong alatin. Bangga bukan sembarang bangga. Juragan gede kita harap-harapin. Eh bang, baju hitam, kaosnya hitam. Yuk kita berangkat. Tunggu dulu, tunggu dulu. Tepok ame-ame melayang ke muka kau. Tepok biar rame. Jagoan gua mau diadu. Sik. Mundur, mundur. Bang, bang, bang. Mundur. Mundur, belakang kaki, belakang kaki. Jaga ya. Mau dikit. Gua ditoplok ah. Ah, ini. Ah, malu-maluin lah. Bang, golok gua namanya si Botoh. Ah, botol. Dia beli dari Cibatu. Ada yang gua udah mulai jatuh, gua belum tentu. Ah, itu jagoan gue loh. Eh, lo dah. Pegangan. Pegangin. Pegangan. Bang, kelapa hijau. Buat obat. Ditusuk belati. Lalu layar, lurus jalannya. Berapa jawara yang pada mati? Ngejurus ke pelannya. Ah, Lihatin, Bang. tunjukin yang gua ajarin tuh. Matiin salah obat. Ya, gua mau mulai nggak nih? Tapi nggak dibayar lagi. Coba lihat. Ya, gitu doang. Mana? Maju. Udah. Eh, Siapa? Eh, hitam. hadepin dia. Maju lo. Lu dibayar bukan beneran lo. Hadepin. Lu kan iya, lu kan udah dibayar. Kagak ada. Eh, ini jagoan lu nih. Takut lu nanti aja, weh. Ini, Lu lawan. ini orangnya. Udah amat sih. Ya, bukan badan gede. Aduh. Oh, udah. Eh bang, Udah jelek nangis lagi. Polos lo ngomong. Jelek dong. biasa aja. Emang udah dari pabriknya gimana lagi? Eh bang, Ya. kalau mau tahu dalamnya rawe, kudu tahu talismanan. Kalau belum mau tahu yang namanya jaware, gua tunjukin sedikit permainan. Ya, sombong. Mau terbang tuh. Banting, Bang. Udah, udah, masuk, masuk, dah. Masuk aja belum. Ini lo capek lo. Gua ngapain kemari? Gua kemari, gua mau nganterin juragan gua masak. Masuk. Masuk. Persalinan. Persalinan. Pelaminan, pelaminan. Wah, jagoannya. Pelaminan, pelaminannya gua bongkar. Gua duduk di ambal. Ambalnya gua gulung. Tak duduk hidupin. Kupingnya gua jual. Ah, gua ikut. Ya, lu kamar mayat aja. Ah, enak aja. Udah lo jadi ini lah. Eh bang, lu kagak takut kalau ntar bini lu jadi jande? Iya. Ada gue. Iya, di tangan gua ada gemeteran nih. Kenapa tuh? Takut ya? Marah. Marah. Belum sarapan. Ya, lu kan mau marah. Main ke taman di Pondok Gede. Jangan lupa pakai peci. Badan lu boleh gede, muka lu kayak kolor banci. Kelar dong. Habisin. Bang, kalau mau kampung rawa. Iya. Ente siang aja jawara. Kalau malam pakai legging sama rok mini. Begini dong. Banyak dong. Ah, udah lah. Ah, jangan banyak ngomong. Oh, udah, ayat, ayat. Ngeri deh pakai deh. Kalau kena pisangnya. Apa lu, Bang? Lu, Bang? Jawara lu, Bang. Jawara lu, Jeng. Aduh, ayam. Ada goblok goblok. Tolong. Goblok. Habisin aja tuh jawara apa tuh. Juragan gue. Gua nanya ke gua. Biar gua habisin aja biar kesian nih. Panasan. Sorry malam. Mana golok? Lunas tuh. Gue yang punya. Tajam. Gila beneran. Lu kagak takut sama gua? Hati-hati lu ya. Bibir lu ntar pecah-pecah. Tenggorokan kering. Susah buang air besar. Sariawan. Sariawan. Lu pegang gua sebenarnya menang. Malu aja badan gede. Eh bang, satu-satu hitungan gampang. Yang susah itu sate 7 tusuk. Jagoan lu udah pada tumbang. Boleh lalu kita masuk. Dulu. Apaan lagi nih? Diam lu. Eh, Bang. Perasaan orang meninggal. Ah, orang meninggal. Disolatin. Iya. Tapi jangan lupa baca doa. Memang syarat pertama lu udah tunjukin. Oh gitu. Tapi masih ada syarat yang kedua. Oh masih ada satu dua. Masih ada. Banyak bener 10 lagi. Kalau udah hangguk, udah panas nih bang. Wih, panasan. Eh bang, kalau cari calon mertua, tanya aja tuh Jenal Abidin. Emon. Lu sebutin deh syarat kedua. Kayak mana juga kita jabanin dah. Ya, lu mau sanggup? Sanggup. Lu mau masuk? Masuk. Berarti Jenab lu dapetin dong. Iya. Lu dapet. Bukan begitu. Eh, Bang, Ah, asal lu tahu nih ya. gua tahu, gua tahu. Lu tahu nggak? Enggak. Lu kalau gali pun cemara, Ah. lu pakai cangkul. Pakai cangkul. Jangan pakai gergaji. Oh, gitu. PA. Lu, emang lu punya juara, jago pukul. Iya. Tapi gua pengen tahu, apa juragan bisa ngaji? Ya masih nanya bisa ngaji. Betawi bang, Betawi. Ya, lu ini doang baca Isra 1. Oh gitu, itu dulu. Sekarang ke dua. Eh bang, kalau sungkem ke rumah Pak Haji, jangan lupa ajak bini. Iya. Ya. Jangankan juragan gue suruh ngaji. Ya. Nangkap macan juga dia berani. Ya, Iya. anak soco aja takut. Ah, gitu. Mana? Gua dengerin. Jadi lu bener lu ngetes gue. Gua denger ngetes semua. Ah, ini. Ajan maghrib doang. Ajan maghrib. Mohon gue tinggal. Ini Majapahit. Ah, ini nih. Nah, Ah, deng tambang dong, deng dong, deng dong, deng. tambang doang. Tampang doang, Bang. Udah kata Bang. Bini dua. Asli ini mah. Curhat, curhat. Lu tunjukin dah kemaluan lu. Kemampuan. Kemampuannya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Huwallahu alladzi la ilaha illa hu alimul ghaibi was shahadati wa rahmanur rahim. Huwallahu alladzi la ilaha illa hu al-malikul quddusus salam. Allah. Al-malikul quddusus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Subhanallahi amma yusrikun. Huwallahul khaliqul bari'ul musawwirul lahul asma'ul husna. Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard wa huwa azizul hakim. Sadaqallahul azim. Gua bilang juga apa? Nangis kan? Ah, tunggu dulu. Foto dulu buat surat Yasin. Foto. Iya. Jangan aja Nggak percaya kan gua lo? Bisa ngaji. Iya. Ah, Heran bawel banget tuh. gitu. Eh bang, Iya. bunga kecubung dari Gujarat. Cakep. Jauh lah, pakai ongkos, pakai peti. Sampai sini udah pada busuk. Oh gitu. Berhubung abang udah memenuhi semua syarat, anak persilakan, ahlan wa sahlan, silakan masuk. Masuk. Eh bang, kalau pergi ke rumah si jantung, jangan lupa bawa buntelan. Ini rombongan udah sedikit ngantuk. Ingin bikin kopi dalam rada kentelan. Ya, lu gak bawa kopi? Air ada deh, air kuning. Ah.